Janda saya. Gua perkosa bunting lu. Nah kan janda lah punya laki meribad. Asal nonton nete dulu. Bagi nete marah-marah. Aku mau enakan janda lah. Yang pertama gue ceraiin laki. Kalau pengen gak ngurus sih. Asar ayu lohor ayu. Dok, kenal lu sama gua. Janda. Siapa janda? Gua. Abang janda? Iya, abang. Lah perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua. Hei, perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun bisa. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Janda dong gua. Weh, janda mah perempuan berarti. Ada perempuan. Tuh, yang nonton juga masih banyak perempuan tuh. Nah. Perempuan mah dadanya nonjol. Ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh ada yang lancong pengen nete, gua turun ke bawah. Hok di sini dong. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada tiga. Yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego, pokoknya potong. Mari saya motong. Aduh mati dia motong lah. Jadi ini siapa sih sebenarnya? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Perempuan berarti? Aduh perempuan. Coba mana ke sono? Iya nggak bolong ya? Mau kuntilanak. Nih dok. Iya. Kan kemarin gua ke pasar. Iya. Kesempatan. Iya. Gua mana biasanya jalan ke pasar. Iya. Ini gua ke dok. Buat Gua panggil Neng. Neng mau kemana Neng? Sama siapa? Oh, lelaki. Lelaki? Iya. Oh. Manggil gua. Si Jampang. Bukan. Oh, bukan. Laki Jampang. Iya, Jampang kan lelaki. Anjing lain lagi mah, berondong dok. Oh, berondong. Waduh, cakep. Waduh. Mah dipanggil Neng. Iya, gua Waduh. girang. Gua girang. Mau kemana Neng? Ke pasar. Ini emak mulutnya lancip ama. Jangan ngecup toh. Gua masa punya laki pengen kecup, kecup aja udah. Tuh berondong bagaimana? Hah? Berondong. Iya, kenanya gua dok. Iya. Ma masih janda Neng. Iya, janda. Gua Waduh. panggil Neng, gua girang dok, panggil Waduh, Neng. panggil Neng. Iya. Janda. Waduh. Ntar saya dateng. Iya. Datang dok ke rumah gua dok. Tuh berondong datang. Datang dok. Waduh. Ketok pintu. Tok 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 tok. Iya. Assalamualaikum. Kata dia tuh. Iya. Waalaikumsalam. Waduh. Neng. Gua manggil A kata dia dok. Waduh. Mau ngelamar dok, gitu-gitu. Waduh. Ngelamar. Ma dilamar. Iya, berondong. Iya. Siapa tahu. Iya. Botasnya mau gede dok. Waduh. Botasnya. Barang gua lihat tasnya, duitnya dok. Woi. Banyak. 60.000. Iya. Ngelamar 60.000. Udah namanya janda. Oh iya, Ngelamar jadi benar. dong. Iya. Iya. Yang penting nasi kuning kebikin, iya. Iya. Mesen gua beras ketan 3 kintal. Waduh. Kunyitnya 2 kilo. Yang penting kuning. Apa lagi, Jai? Yang penting kuning. Iya. Udah nikah dong. Waduh, nikah. Iya. Gua semprot dah tuh tempat tidur gua biar dibalik juga. Semprot ya. Pakai minyak nyong-nyong. Waduh. Gua semprot. Laki gua dong. Iya. Apaan nih anak gua tidur tuh? Iya. Anak gua 3 kan? Oh, emak punya anak 3? 3. Lu begitu, malam Jumat. Iya. Gua udah ngedangkrang nama kayak perempuan. Waduh, ngedangkrang. Pagi ini gua masih udah ngedangkrang. Lu begitu, Dok? Iya. Oh, Pak, Dok. Naik. Waduh. Iya. Waduh, Dok, itu laki gua kok kenceng-kencengnya, Dok. Pantat gua keluar asap, Dok. Merupus aja. Ih. Ada juga yang keluar asap mah motor kehabisan oli keluar asap. Itu gua bingung, Dok. Ada tetangga mah sama rumahnya kebakaran, laki gua mah begini aja. Waduh. Udah begitu, Dok, ya namanya laki bini ya. Iya. Aduh, Dok, dapat 2 minggu bercerai juga, Dok. Oh. Aduh, pengen melulu tiap hari. Laki mah namanya siapa? Hah? Yasin. Ini si Yasin. Nih, Dok. Iya. Gua mau anak gua, Dok. 3. Oh. Emak punya anak berapa? 3. Oh, siapa-siapa? Yang pertama si Rintik. Si Rintik. Iya. Yang Laki kedua, perempuan. Perempuan. Iya. Yang kedua si Sri. Sri. Iya. Perempuan lagi? Perempuan. Yang ketiga si Ida. Ida, perempuan? Perempuan semua, Dok, punya anak. Waduh. Pengen punya anak lelaki. Iya. Mana kau pengen kawin juga, Dok. Ini tukang keset ambil. Ini nggak mau lah. Iya. Gua manggil anak gua dulu lah. Mengapain? Dok, rumah gua mati lampu. Alah iya itu. Ini kali dah vouchernya habis. Waduh. Si Rizik udah pulang, gua lihat nih jendela. Dah, itu cek-cek kentutnya. Cek-cek kentutnya. Apa lu biaya lu? Waduh, bayarannya gede. Mau gede malam sama dia. Waduh. Aduh, Bang Usup. Waduh, waduh, dasar janda mah banyak yang lancong ini ya. Iya. Bang Usup ya. Wadah. Makasih, Bang Usup. Kabe di mana-mana mesin gado-gado. Lah saya Bang Usup siang gado-gado mah. Ada di rumah besok mah. Terima kasih, Bang Usup. Supaya sehat, panjang umur. Iya. Emak dagang gado-gado. Dagang. Laku ya dagang gado-gado ya. Alhamdulillah. Atuh mah gado-gado campur toke. Toke, toke. Toke ya? Iya. Oh, iya. Kan udah ngerasain kemarin, Dok ya. Enak kan, Dok? Manggil anak gua, eh. Biasa gua Ngapain? manggil Intik, udah pulang belum kan? Oh, mau damai ya? Aduh, iya, Dok. Lagi memain kali. Belanja, Dok, dia. Oh, belanja apa? Biasa, Dok. Sesobok tak apa? Ih, sesobok. Buat apa? Pakai TV lu lagi nggak tahu. Ih. Buat TV bukan sesobok. Beli apa, Dok? Tombong. Ini. What? Oh, belum ya? Wapet melulu. Ya anaknya goblok lagi. Orang tua udah keluar belum datang-datang juga. Tet! Wet! Ini jauh amat. Wet! Masih apa bunyinya? Wet! Tet! Wet! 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 Oh, babi keraung liwat. Mirip. Babi itu orang bodoh. Babinya cek oteng. Iya. Gua em tuh anak. Kok kedebak rumah gua apa oyang sih? Tet! Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Ma! Siapa ya? Ma! Siapa? Mak gua kemana ya? Ma! Matanya torek nih. Masa mata torek? Nenek-nenek bego. Mata memang torek, kuping tuh. Apa tuh kuping? Minus. Mak! Wek. Becanya mak ada itu mak. Ih, tahu aja nih, mak lagi prek. Ngapain rumah dikunci aja mak? Buka dong mak pintunya. Ih, orang udah melongo nih mak di depan nih. Mana? Ini emak. Lah iya itu emak. Mak! Ih, emak mana? Biar begini-begini juga kayak orang gila. Udah kayak golek kayu aja tuh mak. Saya mah nyariin kemana-mana, Ih, mak. nyari mama gampang, Neng. Mama dari mana? Ih, nyari mama gampang. Di mana? Di pangkalan beca. Pangkalan beca, kemarin Ih. kita ngeliat di sono. Di mana? Nah, di Kampung Melayu. Iya, di Kampung Melayu tikungan. Iya. Nungguin apa, Mak? Mak lagi ngeboket. Saya mau nyariin Mak kemana-mana di Indomaret nggak ada. Ya, nyariin mama jangan di Mak. Apa tuh? Tunjuk-tunjuk, tunjuk-tunjuk jadi janda genit jasa nih, Mak. Saya aja jadi janda kagak genit begitu. Mati. Wah. Woi, mau gonceng pulang lo. Emang Mak apanya? Malah kemarin nyasar 4 kali Ini nanya. tadi si Rintik Ah. bilang lakinya mati. Iya, Iya. Bang. Mati. Iya. Innalillahi wa inna. Duh, ada dia, ada di. Dia ada di. Mana? Ini. Iya, katanya emaknya. Oh iya, emaknya. Nih, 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 saya ngomong nih. Turunin lah, turunin. Iya. Gimana nggak kerasa kentut, Mas? Kalau lu doyan kentut. Mana tuh mama? Lu doyan kentut. Masa orang kentut disco? Nenek-nenek bego. Emang lu doyan kentut? Makan. Makan sama Kalau emak. Doyan kendut lu goreng kendut. Sama mikirin emak, badan saya kurus begitu. Puyeng saya mah emak. Nggak kayak mak ngepet kan jadi babi dah. Nah, lu kedayan tolol. Kalau saya jadi babi, ngepet, kaya. Saya yang gedean, ntar kalau kekejet di pintu, Enggak kau tiup lilin. Jadi emang sayang mana? Bodoh amat geli ngeliat lu. Di kecelengan semar awak. Enakan kontol kuda. Eh. Di rumah Pak Jaro nih. Nggak boleh ngomong jorok. Kontol kuda. Eh. Mak, Nggak boleh ngomong jorok di rumah Pak Jaro. Nggak boleh ngomong jorok di rumah Jaro. Emang kuda ada apanya? Ada kontolnya. Yeah. Bego. Bini. Tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Orangnya malah nyenuk aja udah. Jawabnya- Namanya ke orang tolol. Jawabnya mah pinter. Atau emak punya anak tolol dipiara lagi. Atau kasih ke orang no. Jadi nggak ada yang mau ke orang sama pura-pura bebenah kayak apa? Bodoh amat. Enggak. Iya, Bang Usup. Saya orang tolol pungut ya, pungut saya mah beruntung dia. Pikiran lo, beras lo habis lo. Saya Dia bilang apa? Ah. Suruh pungut. Dipungut. Dipungut mesin kemarin nggak mau. Saya ntar dijual ke kerompong. Mak, sini lah. Mulut mak kuncup. Pengen ngecupin. Ini sakit tolol, gua jadi puyeng nih. Ada. Bingung saya sama emak. Lu kenapa? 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 Pengen apa no? Gue menghadap ke sana mau ngeliat muka kontol. Mak, Sakit, sama Mak. anak maro sayang. Iya, anak itu kan mah. sakit, pakai mic, kena mic begitu nih, pakai keromong aja nih. Dia mah nggak sayang sama anak. Mak, emang saya buntingnya dari mana? Bunting saya dari mana, diapain tuh bunting? Ada bunting dari perut tolol, Keluarnya? dari mulut. Kalau mujair. Emang mulut bisa beranak? Ada dari sini kemana keluarnya tolol? Ini ada busi di sini. Busi motor apa namanya? Motor ke PCX nih. Paling mahal di busi. Busi Yasin dan loyo. Emang si Yasin punya busi? Ah, si busi. Waduh, sekarang mau serang kencengnya dia, Mak. Weh, bini si Yasin kayak lu pendek. Weh, Mak. Weh, atau kita mau udah tua ada memangkel, bininya Tolol, mangkel. bini. Aduh, anda bini taruh di jalanan. Tolol si Yasin mah punya. Barat mangga mah mangga dermayu dia mah. Oh, bini si Yasin. Iya, Kalau lu mangga manis ya. apa? Mangga busuk lu mah. Mendingan nggak mangga busuk digedekin orang lah. Oh, lu gede amat. Atau bang muji-muji anak lo. Kalau anak badannya kurus, kurus amat. Ini, bego. Cakep kok begini mah. Cin, kalau lagi puyeng tolol. Mak, Hah? tuh rambut mak kayak pantat bebek. KJB. Mak, mak kayak barong barongsai kan, oh. Barongsai. Barong bang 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 barong bang. Ngomong gak menyesial. Mak, Hah? mak asal di Kelor juga, banyak peminatnya. Apa tuh? Sama itu pada kiong. Kiong. Iya. Ngapain? Iya buat barongsai itu. Ini. Ya yang kayak di komplek yang kita kalau belanja itu mak, bagaimana mak bunyinya mak? Antok-antlokannya bagaimana? Mama bisa ngadainnya. Begini kayak ondel-ondel gini. Iya. Pas mak. Wah besok sama si Aja ini diajak nih. Ya Jai, ya besok kalau lu ngambil ajak Jai. Oh begitu ya. Mak dapat banyak ya. Mak goyang begitu di komplek dapat banyak mak duit. Kalau dilihat kok diguyur sama orang. Emang persis begini kayak ondel-ondel. Iya. Malah mulutnya lancip. Ntar mak bunyinya kasihanilah aku gitu. Dari komplek mak dikasih mangga, dikasih jeruk. Tuh. Mak, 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 malah konter mak. Pala mak bagus sih. Sama orang tua mah jangan suka begitu ngelunjak tuh namanya. Jitak aja jitak palanya. Ya kelepak, kelepak gitu. Nah. Maaf, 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 maaf. Tarik tuh, tarik, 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 tarik. Pegang, pencet. Udah, tarik. Weh, ini kontrol gua benar kontrol. Keluar mata gua kontrol gua. Jorok mau ngomongnya. Aduh, kontrol gua dipegang. Keluar mata gua sial. Mau ngapain? Pakai ini dong. Udah jangan. Ih, udah begitu. Di sini. Sip gitu mah. Sip dong. Iya. Oh iya kayak artis dong. Kayak artis mah nyanyi lagunya begini. Janda mana yang palanya botak. Bagus, Pak. Mama kayak artis. Mau diapain? Pakai. Udah jangan. Pantesan begitu. Oh, cakep dong ya. Pantat monyet. Emak gua kayak golek kayu tuh. Sin, kalau ada si Iyas tuh tawarin tuh. Nih. Emak percis ya, kayak barongsa ya. Udah ngomong malu lah. Ih, gua amit-amit punya laki kayak barongsa. Ngomong ogah, punya laki tukang becak ke embung gua mah. Udah. Atas saya bagi itu embung lah, embung. Punya laki mah turunan senang. Nggak mau saya mama punya laki tukang beca mah, jangan kawin sama tukang beca ya. Lah, lu maksa, lu pengen kawin sama gua lu. Amit-amit. Weh, salah itu. Salah. Iya. Besok ikut si Asin, ikut si Aja itu. Dapat duit banyak tahun baru mah. Ya, udah dapet duit gua kagak. Aduh gua begini aja. Atau mah nggak kaya-kaya. Belangsak aja nih punya beca, nah akrok aja mah jual aja beca mah. Oh, lu bayar ke orang lu, tawarin. Iya, mana besok udah Senin ya, ya senengnya duit. Kalau ngomong malu tolol di. Emang emang ngambil. Kan lu yang nyuruh gua tanda tangan. Kebeli beca 1, 2 juta setahun nggak impas. Aduh, gua nggak mau. Lu nggak pernah tanda tangan juga. Nggak laku, saya mah udah tua mah nggak boleh. Mana gua nggak boleh, nggak bisa baca, gua bulat sini udah. Habis gimana? Tanda tangan gua bulat nih kayak telur. Kata yang ini, kan ini udah sama begini, asa bulat kan nama saya. Oh, itu begitu. Iya. Asa bulat. Nama gua. Nama emak. Kalau panjang. Nama lu, no, bentar lagi, kasih ribet. Nggak lah, nggak lah, nggak, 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 nggak. Mak, mak, mak. Ini. Mak. Udah, habis bulat. Mak, mak, mak. Mak. Gua digebukin aja dah lah. Bang, Mau apa? Mengumpul. Kaget gua. Kaget gua. Mama lah. Ih, mama begituan, mama anak kaget-kagetin. Kenapa kayak anak? Nggak tega-tega, nggak tega-tega, tega. Titit, titit. Salam. Pada ngapain, Dek? Duduk. Ngapain, Mak? Lagi duduk. Iya. Emang dia lagi berdiri. Aduh, Dek, ngapain, Dek? Duduk. Oh, makan uduk. Duduk, torek. Makan uduk. Geblak. Awak udah kaserobong tuh awak. Awak kurus domelin, awak gede domelin. Bagaimana, Mak, kita? Bingung, ngocek lu, motor miring malu lu. Alah, miring, kubak-kelibak di situ-situ juga. Bagus gak ada yang kesian sama kita, Lu orang Mak. tanah merah ya? Saya mau beliin kopi, orangnya kemana kali? Lu pulang. Iya, terima kasih itu dia nunjukin apa kemari, Mak. Iya. Atau mau dia kebanyakan makan ikan sumur. Lah nggak kebanyakan, ke sono salah, ke sini salah. Kalau dapat ngider ke sono baru jalan, Mak. Dung menggrip itu udah jalan nyampe ke sini jam 9. Minta lagu dong. Minta lagu. Ya, Ambil. ambil. Ya orang minta mah jangan nyusahin, ambil aja. Buat abang Yusuf. Tapi mah dia bagi duit Bang Gua Yusuf. ngomong mesti Gua udah puyeng. Emang puyeng. Bapak hajat udah misain buat emak. Oh, misain duit, no. Bensin sama Greta. Aduh. Oh iya, gua salah, Dok. Iya. Apa, Dok? Leno. Lenong. Iya. Ada lagunya, Dok. Ada. Gua mau ngehibur, Dok. Ngibur siapa? Ngehibur ini. Bagi dua lu sama gua. Penonton. Oh, mau nyanyi. Iya. Oh, nyanyi apa? Kali jodoh, Dok. Kali jodoh. Iya. Mamang bisa nyanyi kali jodoh. Bisa dikit mah. Coba, Ya atuh lama amat, Mak. coba saya mau dengar. Orang ngomong enggak lama. Ngapain, Mak? No, kali jodoh lagunya. Emang kali jodoh udah digusur. Lagu ini mah geblek. Ih, pada hebat sih. Tanjung Pasir aja udah habis, udah jalan tol. Bandotnya mah. Tanjung Pasir udah jadi jalan tol lah sekarang mah. Besok kalau main di Tanjung Pasir ngeliat jalan tol mah. Belum. Coba nyanyinya. Saya denger. Laju-laju nona perahu laju. Gampang. Gampangnya. Daerah. Dang dung ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Aduh nggak percet mah nggak enak tolol. Ini saya ngapain? Joget. Oh joget. Jadi kalau habis menyanyi gampangnya begitu. Iya. Gampang. Dang dung ding dang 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 percet. Sip. Gurih itu cara percet gurih. Iya emang. Pokoknya Nenek nyanyinya kak lama. Belum. Gendangnya belum. dulu dengerin. Ai, papa rapat orang kampung tempe. Saya rapotin. Hoba. Dang ding dang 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 percet. Nyanyi, Mak. Lo jangan ngikutin mulut gua. Hoba. Emang ngajarinnya begitu. Ah, sambal geledek nenek. Sambal goreng. Sama jasa. Ya, Ada yang ngikutin gampang mulut gua. Gampang. waktu jalan mah Gampang keburu ngajarin. ke kampung tempe. Dang dong ding dang dang. Dang dong ding dang dang dang. Nah itu, ih, Ding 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 ding. Kalau mau nyanyi gampangnya begitu ya. Iya. Suling pakai nggak? Pakai. Ini romo. Pakai keromong. Oh iya. nyanyi ngomong Jadi mulu. satu-satu ya. Iya, jadi supaya enak. Udah Mak. Ai, keramat apa Pajaro Uki di Kali Angking. Wah. Udah wangi. Mak, mak, mak dulu mak. Terus suling, suaranya titit-titit gitu. Mak. Lagu. Pas yo mom yang. Ai si palo. Ini kan hemo. Ini meja nanya dok. Lah udah nyanyi Mak katanya satu-satu. Ini lagu apaan, Mak? Emang kok gua mati? Lah udah kan satu-satu. Yang enak. Ai, burang. Oh bareng. Bilang dong bareng. Sip. Ai, keramat apa Pak Hajat di Kali Angking. Woi nyanyi katanya bareng. Ih nongkrong di situ bareng 3 tumpuk mau lagi. Mau nyuci piring no, sama Bapak Hajat no kali. Yang Mak. enak dong. Oh berirama begitu. Iya. Ayo yang bener, Mak. Oh. 60, 60. Udah. Mak, mak, 65, 65. lenongnya udah dibayar lunas, no, udah dibagi-bagi, no. Ai, keramat apa Pak Hajat kali kali kali. Orang nyanyi ditanya-tanya tolong. Nyanyi ke kali-kali. Ai ai ai. Ai ai ai. Bener, udah dibayar nah. Orang lenong udah lunas dibayar semua udah dibagi-bagi, udah habis lah kita mah nggak kebagian udah. Jalan kaki mantar pulang. Ah. Ah, apa ya? Ah. Hati orang mau nyanyi. Tuh, tuh lihat tuh. Tuh. Iya, yarin dia mau berbagi tinggal gua. Ahem. Aduh. Kalau angut mulut ngecaplak sial. Makan. Emang. Iya. Kebeca sama turunan seneng. Udah jangan ngomong beca malu. Mangan gak punya laki, Mbak, jangan Ah, ah, ah. Cih. Angot apa ini nenek-nenek? Ada mulut udah kayak pantat bebek begitu. Aduh. Sesembur ya. Baik kalau disembur mama. Ah. Lama. Ukul ukul dong deng. Ah, ah. Ah, ai. Ai. Lagi angot apa nih nenek-nenek? Ai. Ah. Ai. Ah, gua main capek tau gua di capek ini. Dia mah nggak capek kali. Begini aja kakak bilang. Ai. Nggak lama capek. Jangan ketawa, mana jangan ketawa, diem aja diem. Tahu asik gua ngeliat apa kali No, ngeliat muka Bang Dodo no, enggak. Ah, ai, keramat apa Pak Hajat? Aduh, gua mau. Kali angke. Enakan nyanyi mau becan mah. Beca lagi, Mbak. Kerjaan dia diomongin mulu. Aduh, apa lagi? Belum tuh, Mbak, belum musim tukang rambutan mah belum. Aduh. Kalau musim bawa rambutan mah enak mah yang ngebeca sebuntelan, Lu sebuntelan. nak coprak mulu sih. Gua tabokin. Ai, keramat apa Pak Jaro di Kali Angke? Jimat apa Pak Jaro pakai? Siang malam saya tangisi. Kalau Bang Ucup lompat, saya yang pegang. Udah habis ini, Mak. Ah, lu coba sedikit, Mas. Saya. Aduh iya. Sama. 1, 2. Kepada gua. Padi lulu padi kok udah. Udah aja dipegang. Pipa di mata. Kekenyangan uli, siang mah ada yang bagi uli 5 bungkus lah. Padi lulu ti padi maya. Ya, mana lu? Nong, habis makan, Mak. Iya makan udah. Enak dia mau makan. Udah dihabisin gua. Ada di mana bontot? Ada di dalam, Mak. Eh, ikan pala peda jangan dimakannya, gua bedoyanan gua itu. Ikan apaan, Pok? Pala peda. Pala peda. Kenapa, Mak? Tuh, Pok. Mak katanya anaknya tiga. Tiga. Satu dua, ada kan bini. Ini bini oh, Mak. Anak. Oh, iya anak. Ya, anak. Nih, cakep dong. Mak, Ya, Nong. Bapak mana? Mak, Apa? pengen ketemu Bapak. Mak, bapak dia tukang becak kan? Udah meninggal. Bapak lu tukang becak udah mati. Susulin ayo. Aduh, udah mati dicuculin. Udah mati menyusulin kemana? Iya, Mak, susulin Mak di kuburan rame. Udah, anak kolokan ini lah. Mama, Apa? kangen sama Bapak, pengen dicium. Ayo mama. Ah, Bapak nggak ada sama Emak cium. Ini ada bini gua tolol. Ah, emaknya merem. Sayang sama anak. Sayang. Pengen nyium. Dasar bontot mah kolokan. Woi, woi, gua aja yang anak pertama kagak pernah dicium sama Emak. Tapi dia pengen dicium bontot ini nggak apa-apa ya. Aku mau cium sama saya, Mama. Nyium lu mah, waduh udah bau apa tahu dah. Tidak pengen nyium. Kalau nyium sini ini kayak ban kebakar. Sangit. Kalau nyium dia, Oh wangi kayak kembang. kembang apa? Biasa Kembang kembang. kecakar matanya. Kembang cakar matanya. Itu kembang apa, Ada Mak? kembang yang wangi nong. Coba cium, coba cium. Ya dulu lagi pengen. Yang ini cium ini. Ih, masuk kamu. Marah gua tabok lu. Tenang. Penin ada lu yang bontot lu. Lu dari kecil gua ciumin lu sekarang. Yang pipi ini. Nggak mau, Mak. Wah, aneh. Woi, dicium domel sikilap lu. Ipan lu mah bini lu kan udah mati. Bini sikilap. Bukan. Oh lama eh. Entar dulu. Ah, cium. Mak, bontot saya ya, Mak. Iya dah, kenyang gua hari ini mani. Di, katanya gua ade lumpo. Bagaimana lu? Aduh lu bego amat, ade dipanggil empok, empok dipanggil ade. Mama kita yang bontot, Ma. ya. Iya. Cium, cium. Gua mau nyium rintik ya. Gua suruh mata gua suruh perem. Kalau malu mah mari merem mak nyiumnya. Iya ya. Iya. Pergi kemana? Jangan marah gua tabok lu. Hari ini kenyang. Habis si Ida, sekarang si oh no. Lainnya kalau laki gua udah mati. Bagus, mati ke bagus. Emang gua aja. Sri, 4 kali lu ya. Lu Ida berapa kali? Kiri kanan. Nah. Hari ini kenyang gua nih. Sama bibir. Oh, gua kayok lu. Wajah orang tua mengenyot apa boleh. Kangen dicium. Ya, ya. Oh. Emaknya merem dong. Gua merem nih ya. Yuk. 1, 2, 3 gua jalan nih. Kiri kanan. Terus, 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 Ma. Enak mak. Enak, Mak, ya. Ini lain. Mak, wanginya wangi apa, Mak? Pantes kayak wanginya ban kebakar. Aku nete kemana? Udah. Nete. Ya, hei, hei, hei. Ya, hei. Mak, besok kan keliling. Biarin babi ngamuk, biarin babi. Ondel-ondel saja benahin. Babi bulat. Kalau masih ada gua pasangin lo, mau 7. Masih cemburu begini. Gua dari kecil apa kita nggak pernah dicium, Mama. Nggak pernah digitu-gituin. Kan kemarin gua gitu-gituin. Lagi. Ya, Pak. ya nong. Pasar, Mak. Pasar. Mutin kol. Ah, pakai bala-bala. Iya. Jadi nang enggak. Mama gitu. Ikut. Mama dari dokter tadi ini. Ntar empok di sono dapat jodoh apa? Iya, ya, Mak. Ya, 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 yuk. bilangin gua janda. Ini Iya. janda melulu. Saya ke pasar dulu. Ya, Mak. Terigunya Makanya ntar adonin beli toge. Ya, Mak. Iya, ayo. Ayo, Mak. Mak, kita kalau mak di pasar, kita mah kagak mau ikut, beliin kita oleh-oleh aja ya. Boleh ada yang paling enak dong. Iya. Gua beli yang paling enak kali. Coklat, coklat tuh. Paku halus. Dan pada nyocok bacotnya. Ma, jalannya jangan minggir ke tengah ya. Mami, tolong. Kunci pintu, Mak. Kunci. Ini. Mana do sebelum gua habis dari dokter nih, ya. Punya jeksi gua do. Iya. Habis melang perabotan ini do ya. Benar, benar. Namanya kita udah apa gimana? Iya. Ngomong lain. Pokoknya ini anakku nih. Gara-gara semalam ya. Enggak, Kehujanan gitu. enggak kehujanan. Oh ya, kangenan. Pokoknya ini. Sanap lu. Air terbunyuk menyiram kembang. Air terbunyuk menyiram kembang. Bang, sesuai janji abang sama kita. Kembang Sudah waktunya kedua kita keluar. baru mati. Iya. Kita keluar pas pada jam janji abang jam 1:30. Ini cari perempuan yang bebas. Sama burung mau terbang. Walau mau disiram, selalu Tolong giringin saya nanti ya. Jangan lupa tetap belanja ya. Saya jalan dulu ya, Pak. Sapa mau terbang. Sama burung mau terbang. Sama nyucuk dijatuh mati. Ini jalan nih. Ah, iya bang. Sampai mana? Sampai masih di belakang bang. Eh, kita saatnya keluar cari wanita. Iya betul bang. Daripada kita tidur. Hah? Tanpa wanita, tanpa wanita, tanpa wanita. Kita bawa, kita pegang wanita, kita bawa ke dalam benteng. Iya betul bang. Kita jalan. Ayo jalan. Ini kalau saya perhatikan ada tiga perempuan. Ada tiga perempuan. Nah, tapi saya rasa yang satu gacor banget kalau menurut saya. Nah, kita ikutin. Siapa tahu nanti kita bisa berkenalan sama mereka. Ayo juragan. Ayo bang. Thank Emang bukannya pasar. Banyak-banyak orang Mak ya. Iya. Itu udah tukang apa ya? Tahu. Eh, suat-suit melulu. Aku manusia, bukan burung piara. Aku punya nama menyata seenaknya. Siapa dirimu? Tahu lu yang saya grogi mah. Atau lu yang suit sih ke gua. Suat-suit ayah ini bukan burung. Ya, ya, Pok ya. Maaf, Neng. Saya mau ngikutin alur zaman sekarang kalau pengen kenal sama perempuan besuit begitu. Mau kemana, Neng? Pasar. Oh, mau ke pasar. Iya. Ini siapa? Ini emak saya, Oh. ini empok saya. Empo sama emak ya? Iya. Boleh kenalan nggak namanya Boleh, siapa? tadi kan udah kenal. Iya, tapi namanya belum kenal banget. Siapa namanya? Ida, Bang. Iya. Saya Ida, Bang. Iya, saya Abang Wandi. siapa? Oh, Bang Wandi. Iya. Yang ono siapa? Ini mamang saya. Oh, Mamang Bule. Ganteng ya Mamang Bule. Oh siapa ono? Emak saya. Kayak permen karet mukanya. Kenalan sama emak. Jadah. Lu ngeliat dia ganteng. Bilang Mak janda, Mak. Janda. Enggak Kan biasa. saya baru keluar, Mak. Mak, Iya. kenalan namanya siapa? Saya Mas Aman. Mas Aman. Ya. Katanya Alexa. Saya mak. Oh iya. Yang no siapa? Yang mana? Yang warna baju hijau. Ini Iya. anak saya juga. Siapa namanya mak? Siri. Oh Sri. Ada kepanjangannya nggak? Udah segitu doang. Serigala. Saya belum kenal. Mak. Saya deg-degan kalau dekat sama perempuan. Soalnya saya belum pernah ketemu sama perempuan. Memang gimana, Bang? Ini ada yang nyekat saya. Ada apa sih? Oh kagak, begini Mak. Iya. Sangat kebetulan sekali saya bisa bertemu dengan emak dan anak-anak emak yang cakep-cakep. Ah. Ya pengennya sih pengen kenalan gitu Mak. Oh, yang kenalan. Iya. Kenalan. Ya awalnya sih dari DM-DM-an Mak. Oh. Iya terus lari ke WA-an Mak. Itu iya bener dah. Iya dari WA terus langsung saya ketemuan Mak. Bener. Terus saya cinta-cintaan Mak. Oh, begitu. Iya pengennya sih begitu. Begini sih, Dek. Iya. Kalau pacaran akan mah nggak tahu ngapa-apa ya. Oh, Yang penting ya suka sama suka ya pacaran. pengennya mah. sih begitu Mak. Nanya aja anak saya gitu lah. Nggak apa-apa Mak. Saya mah udah belak-belakan pengen punya cucu sebenarnya. Oh, begitu Mak. Ya udah. Punya genit penuh. Tapi Emak setuju Mak. Ih, emang setuju aja punya laki, punya mantu bagaimana juga. Oh iya. Yang penting sore makan, pagi makan, udah beres ya, mah. Udah tenang Mak. Udah Ayam siapin makan. aja Mak nanti racun tikus Mak. Hah? Ini Iya. apa gua? Saya pengen kenalan boleh ya sama adiknya ya? Ini adik saya. Iya. Iya. Saya mau gede. Tadi kan udah kenal, Iya, Bang. Neng- namanya Ida ya. Iya. Udah punya suami? Belum lah. Belum punya suami, masih sekolah. Oh, betul. Oh, Pak Centeng. Iya. Waduh. Ini saya dapat kenalan Pak Centeng. Oh, kenalan. Iya. Kang, ini si bohong, Kang. Itu kok si bohong, Kang? Sang, dari mana lu? Kok si bohong, Sang? Yang mana, Mak? Siapa itu nyosor aja kayak soang? Itu pajak kinceng si bohong, Sang. Baru kenalan, baru kenalan. Yang lakinya Empo Asih. Bukan, yang Ida. Yang mana pacar lu? Ini. Oh, kita kan orang udah dewasa. Betul. Dia kan anak muda. Betul. Yuk kita ke sono. Yuk. Kemana, Sang? Hah? Pak, ini kan anak muda. Kita kan udah tua. Kita ke sono yuk. Ke sana yuk. Iyalah. Ini bener ini anak emak. Anak saya. Beda amat, Mak. Bedanya? Di Itu namanya peranakan kadut. Kalau beda, namanya jelek, anaknya cakep. Itu peranakan kadut. Kalau itu wajar. Iya. Ini mah anaknya cakep, masa iya emaknya tukang becak? Mula-mulanya bener begitu. Ya, begini, Mak. Ya, saya sih jujur aja, kalau memang anak emak seneng, saya sih lebih senang lagi, Mak. Iya, iya. Neng Ida. Ya, Bang. Jadi belum punya suami. Belum, Kalau Bang. pacar mungkin punya kali ya. Kan masih sekolah. Oh, masih Bang. sekolah. Orang saya belum ada bulunya. Waduh, apa sih Bang bulu, Mak? Kan masih kecil saya, Bang. Kecil ya. Nih, empo saya gedean. Oh, iya. Begini, Neng Ida. Kalau seandainya Neng Ida nggak punya suami ataupun pacar, bagaimana kalau saya jadi pacarnya Neng Ida? Nembak aja, Mang. Ih, Yang- pacar mah saya takut masih kecil. Ya. Temen aja temen. Enggak, saya sih pengennya pacaran. Saya rasa udah cukup umur kok. Ya. Ya. Kenalan, Mak. Itu Pak Centeng, kenalan. Mana? Oh, ini. Di mana mana? Mas. Takut saya po masih kecil pacar-pacaran. Aku manusia. Bukan burung piara. Wih. Pak Centeng jangan galak-galak, nanti dia menolak. Sama mana nggak demen gua. Oh, laksir kira-kira Pak Centeng. Gara-gara ngeliat muka dia gua nggak enak makan. Lu nggak ada apa-apanya. Udah, Bang ah, saya mau belanja bang. Oh sebentar, saya cuma hanya pengen bicara dan pengen berkenalan aja sama Neng Ida. Mah boleh aja bang. Iya. Boleh kapan-kapan waktu saya main ke rumah Neng Iya Ida. mah main aja mah boleh bang. Buat pacar-pacaran mah saya takut bang. Alamatnya di mana, Neng? Mak, alamat kita di mana mak? Pegunungan. Pegunungannya kan ada RT RW-nya, Mak. Pegunungan nggak ada RT RW, nggak ada pegunungan. Ilok amat, Mak. Pegunungan sih Pak, kalau kampung ada. Oh iya, bener juga ya, Mak. Berarti emak nggak ada RT RW. Berarti mau orang gelap. Ini terang begini tuh, nggak ada nihon. Ada nihon. Mak, mak, padahal dia yang gelap, mak. Gue, weh sakit loh ji. Kalau begitu ya, weh. Dokter. Pantesan jadi aku RT tau dong. Orang gelap. Di mata empat. Ini bukan mata. Habis. Aduh. Iya sama. Gua kalau udah merasain nggak pakai. Mak, ayo mak, kita belanja mak. Yuk. Berapa 300? Macam-macam di sini sama becak ya 300. Nah. Bang, tahan dulu, Mang. Ini nih lama. Tahan dulu. Mak janda. Ya. Mak kalau mau sama saya. Pelan-pelan dong ngomong. Besok tuh senang sama saya mah. Oh, Mau apa sama naik saya? mobil senangnya. Gampang masalah mobil mah. Bikin rumah. Gampang. Tapi bikin apa Le? Senang pokoknya mah. Iya senangnya. Senang nangis sama saya mah. Masa gua ke toko. Halo bapak, ibu ngebel ibu. Halo? Siapa, Centeng? Ibu ngebel kali. Oh iya. Halo? Iya. Heeh. Iya ini lagi di jalan. Mana HP-nya? Ye. Eh, Bangsang. Tolong kamu ya. Dibang begini ngebel. Halo, bego. Aden, Ya, saya betul. kita ini kan mempersingkat. Betul. Karena mamanya Aden lagi ngarep kita pulang. Oh, dia pasti Pak Centeng. Mak, siapa namanya? Ini Mak. Mas Saman. Oh, Mak Amang. Mak Amang. Iya, aku manusia. Aku bukan piaraan. Monyet. Ayo kita jalan, Den. Iya, Pak Centeng. Ah, yang ini namanya siapa? Ayo udah pak. Oh, si Rimsa. Iya. Nama-nama sini bisa. Eh, Bangsang. Begini. Kata gue si Rimsa. Salah lain si Rimsa. Ah, jadi Den Wandi mau pulang dulu ya. Iya pak. Nanti kalau mau ketemu nanti di Serok aja. Nggak ada serok, nggak ada adanya pengki. Saya mau belanja banyak, terus saya minta tolong dah, tolong bawain ya. Eh, Den, Den. Iya. Ayo, lo kalau di belakang takut ketinggalan. Mak, ayo belanja mak. Udah ayo. Korinti kasihan di rumah. Aduh, orang ribet amat. Nanya. Ayo. Mau pusing apa ya? Jangan yang itu, abang salah. Kalau yang itu udah pasti bau pesing, sebab ini nenek gayung. Oh, lihat tuh. Kalau yang ini udah pasti wangi. Mau kemana, Neng? Ketahuan gua pesing dicium lagi. Oh, mau belanja. Jangan kebanyakan Noel. Hei, tolong teman dulu. Hah? Tolong teman dulu. Kenapa? Udah ketahuan gua mau pesing, dicium lagi, cium lagi. Oh, emang dia Berarti suka. Berarti gua uang. Iya, berarti dia emang suka nyumin pesing gitu. Bang, siapa, Bang? Ya, abang. Ini begini, Kar, ini urusan gua. Mak, Ya. Bertanya. Boleh. Anak emak Iya, anak saya dua. dua biji. Ah. Yang mana empok, yang mana adiknya? Ini yang bontot, ini empoknya. Ini bontot. Iya. Ini keduanya. Iya. Emak Ya orang tuanya. orang tuanya Ah. pantas jelek. Iya, udah kemarin udah mah cakep saya. Ah, kira-kira sudah mempunyai pacar. Pacar udah punya. Udah punya. Iya. Tapi janur kuning belum melengkung. Belum. Oh, nggak ada masalah. Emang? Saya suka dengan anak. Udah jangan Pak. Hah? Geling. Loh, kenapa? Geling nggak masalah. Tolong, tolong, Mak, tolong Mak, tolong Ida Mak, Ida mau diperkosa. Ada yang minta Mak. tolong. Tolong bang. Ada orang minta tolong. Ada orang minta tolong bang. Kemana itu orang? Mak, tolong. Wah, up. Bukan minta tolong ini mah. Tukang beca mater ini mah. Masih iya minta tolong Coba, kayak Bang, beca ditanya, Bang. mater. Ada apa, Bang? Namanya terbang. Oh, ulangan. Tenaga dalam. Oh, gerak lambat bukan tenaga dalam. Coba Mang ditanya, Mang. Mak, ada apa gerangan minta tolong, Mak? Atau kok makin tolol aja nih. Anak saya Kenapa, Mak? Tolongin adik dibawa saya. penjahat. Diapain? Culik, Bang. Dibawa kemana, Mak? Dibawa. Kemana larinya? Ke sono Kang Ono. Ayo ke Ayo. Ini kesempatan. Apa kita perkosa di mari aja? Ini siap. Waduh, hebat. Ya, segala ngongkong di depan gua, ter gua dupa. Kenapa yang bau pesing lagi aja ya? Jorok, mana sempaknya bolong. Bule. Bule emang ini ngerkosa gua lu. Siapa yang doyan? Joget aja, Bang. Ayo. Nenek, bok pesing. Ya. Ngeri. Ada apa, Pak? Ada apa? Ada apa? Kenapa wanita ini Bapak bawa-bawa? Mana? Ini. Wanita itu? Iya. Lah kan wajar dibawa sebab dia itu belum punya pacar, belum punya suami. Oh, nggak bisa, Pak. Oh, kenapa? Kata siapa dia nggak punya pacar, nggak punya suami? Oh, dia yang tadi bicara di depan gua. Lah. Sebagai apa? Bapak pengen tahu? Tanya nih. Sini, Tom. Waduh, nggak sepantasnya Bapak di tempat umum ini memperkosa wanita, Pak. Oh, Saya rasa Pak, urungkan aja niat Bapak. sebagai apa lo? Oh, nanya ke saya? Oh, jadi pahlawan lo. Oh, saya juga bukan pahlawan, Pak. Saya cuma nggak tega kalau ngeliat perempuan di tempat umum diperkosa. Itu aja, Pak, menurut saya. Lu lihat tampang gua bertiga. Oh, saya lihat tampang Bapak. Hah? Saya melihat. Memang gua haus wanita. Begini aja, Pak. Oh. Lebih baik Bapak urungkan niat Bapak untuk memperkosa seorang wanita ini, Pak. Karena dia masih bocah, masih remaja. Tolongin saya. Tenang, Neng, tenang. Lu apanya sama perempuan Oh, itu? saya cuma baru kenalan aja. Baru kenal. Betul. Hei, lu baru kenal. Kadang-kadang tuh orang masih pacar aja bisa gua rebut sebelum janur kuning melengkung. Waduh. Saya mau tanya, maksud Bapak ingin merebut wanita ini ada apa? Hah? Ya karena gua suka. Oh, suka banyak Pak, perempuan banyak, Bapak tinggal cari aja. Jangan perempuan Siapa yang- lu punya nama? Oh, Bapak tanya saya. Iya. Nama saya Wandi, Pak. Wandi. Betul. Lu jangan khotbah, jangan ceramah di sini. Lu kagak pantas anak kemarin sore khotbah di depan gua. Saya nggak khotbah, saya cuma menolongkan wanita Udah tersebut. lu minggir. Pak, kalau Bapak ini hari mau mengambil perempuan tersebut nih, Pak, terpaksa si Wandi palang dadanya, Pak. Hei, Wandi. Iya, saya. Gampang gambir tembakau Cina. Perempuan itu bakal gua ambil. Nih, gua yang punya. Lu tahu. Bapak boleh punya, Bapak boleh mempunyai, tapi Pak, langkai dulu. Gua mau egang, dia egang duluan. Dih, nenek-nenek gede amat itu. Kemarin main di Tanjung Kait, nyungsep di jembatan. Gua tulungin, teteh tulungin. Ya. Mak, salam kenal. Besok di Nusa, saya akan jumpa kembali sama anak Masih Ida. Nggak bisa, nggak mau mundur. Saya yang mundur. Untung bagus, Mak juga punya silet, Mak. Baik, Pak Centeng. Dari mana? Ada apa ini? Dari mana, Bangsa? Pinter amat. Ada apa? Pak Centeng nyeksa nih, Pak Centeng. Oh. Atuh aja. Untung bagus Pak Centeng, masa ditolongin. Oh. Emang ada apa, Den? Dari mana aja, Pak Centeng? Saya kan tadi lagi makan uduk. Oh. Untung bagus, Pak Centeng. Emang ada Keributan, jago, saya dirampok, saya begitu-gituin. Oh, jadi dikasih. Enak amat lo. Sial. Ah, mari Den. Ini bahaya kalau kita Maksud terus. Pak Centeng? Memang kira-kira Aden setuju dengan wanita Saya ini. senang dengan wanita ini, Pak Centeng. Tapi emaknya jelek. Udah gampang aja jadi masalah, Mak. Emang. Dipasung aja. Pak Centeng mah nggak mau berantem nih. Nah, itu saya nggak mentega ngelihat dia. Ya. Emak saya ikut-ikutan berantem. Iya. Mak, terima kasih juga Mak bantuin ya, Mak. Asam urat saya kambuh, Mak. Iya. Bang Wandi. Iya, saya. Terima kasih ya. Iya, Udah sama-sama. dibelain, Ida. Terima kasih. Kalau nggak sama-sama. dibelain diperkosa saya, Bang. Iya, untung bagus ada saya. Iya. Tapi terkait masalah pembicaraan saya yang tadi di sana, kira-kira bagaimana? Apa menerima cinta saya sama Neng? Cinta. Oh, jadi Bang Wandi ini mau ngebelain Ida ada maunya? Ya bukan hanya seperti itu. Tapi yang jelas abang itu udah nolong Neng. Yang namanya cinta tetap saya bicarakan cinta kepada Neng Ida. Seperti itu. Nggak mau ah. Tadi mas saya nggak mau minta tolong sama abang. Loh, dan saya juga memang tidak mengharapkan. Biarin saya diperkosa bertiga juga. Aduh, kalau bisa jangan Neng. Ya habis abang jatuh cinta sama saya. Kalau yang namanya perasaan itu nggak bisa diutarakan, tapi merasa cinta ya cinta, Neng. Saya cinta sama Neng. Bang Wandi. Iya saya. Kalau cinta sama Ida, Bang Wandi, Iya. ngaca dulu. Oh, saya rasa saya udah ngaca. Saya punya kaki, punya tangan, punya telinga, punya semuanya, Bang ya. Saya anggap saya sempurna kok. Wajar kalau saya mencintai dan suka sama Neng Ida. Kenapa memangnya? Saya makan malu orang susah, Bang Wandi. Cinta tidak pernah memandang kaya dan susah. Cinta tidak pernah memandang harta dan kekayaan, bahkan pangkat dan derajat. Bukan begitu, Mang? Saya cinta kok, saya suka sama Neng Ida. Wandi. Iya? Gua bilang lu ngaca, ngaca. Aduh, bahaya juga. Saya rasa saya udah ngaca loh. Ini Pak Centeng, saya diomelin, katanya saya suruh ngaca sama perempuan ini. Ada yang salah bawa muka. Waduh, iya. Mang, muka ini saya rasa nih, muka yang ini nih. Muka kayak gitu jangan dibawa. Iya, besok saya ganti. Bang Wandi ini nggak ganteng, jelek. Abu? Saya Jelek, terima, tahu, jelek. Saya terima. Ngehina, nong, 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 nong. Jangan nyampurin. Anak-anak saya. Kenapa? Kecuali bukan anak saya. Nggak nanyain. Kalau gue ngelawan, ngapain gua? Takut. Gue ini main apa? Ini main layangan. Aduh, kayak Lebih ular. baik Neng Ida terima aja cinta Bang Wandi. Kalau memang nggak ada Bang Wandi, apa yang terjadi nantinya tadi? Bagaimana gua menerima orang gua nggak cinta sama lu? Lah. Dasar muka tembok. Abu. Muka tegi, sore dikorek pagi tumbuh. Cuy, najis. Aduh. Neng. Dah. Itu ngomong segala muka teki. Abu, emang apa muka teki Pak Centeng? Muka teki mah kalau dikorek pagi sore tumbuh. Aduh. Kalau muka tembok nggak tahu malu. Abu. Utang udah banyak gak ngutang lagi. Tuh muka tembok. Duh, saya mah belum paham Pak Centeng tentang kata-kata tersebut. Ah. Sebenarnya sih saya apa yang diutarakan Pak Centeng rasa sakit hati Pak Centeng. Siapa sih itu anak namanya? Namanya Ida. Oh. Sekarang bingung nih begini Pak Centeng. Iya. Terlanjur saya sakit hati dikatain muka tembok, muka teki. Ah. Kira-kira saya minta solusi sama Pak Centeng bagaimana nih? Waduh, terbatas gua rasa. Waduh. Atau kalau Pak Centeng terbatas mah apalagi saya nggak Oh. Saya bingung Pak Centeng, duit memang saya punya, harta saya punya, tapi kalau saya kata-katain muka tembok, muka teki, Ya, apa kagak disyukurin bukannya kebelain? Wandi, udah pulang sana. Nyegat di jalanan aja lu, gua mau pulang juga. Muka tembok nggak tahu malu. Nih kalau lu demen sama si Ida, cium pantat si Ida, cium, cium. Oh, astaga naga. Ada segitunya si Ida ya, bisa saya suruh cium pantatnya. Pak Centeng! Pak Centeng orang kaya. Coba, lihat sendiri nggak? Suruh nyium pantat. Suruh nyium pantat saya. Sedih rasanya. Suruh nyium pantat. Kalau pantatnya wangi, kalau pantatnya lagi hidup. Aden Wandi anak orang kaya. Betul. Boleh dikata papannya jati, engselnya pernekel, kuncinya Mas Leo. Iya. Sekarang minta pendapat Pak Centeng. Begini. Ada bapak kolot gua. Nah. Kan udah batuk. Solusi nih. Ada kenapa Pak Centeng? Udah batuk mulu. Udah batuk. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, yang penting manjur. Umurnya 103 tahun. 103 tahun. Iya. Itu Mang. Dia kalau udah beludah jatuh di tembok, tembok gempal. Tembok gempal. Nah, ini baru nih cocok. Jatuh di laut, laut kering. Nah. Tuh kalau beludah. Kalau jatuh di bakul nasi kira-kira habis dah. Oh. Iya. Iya. Sekarang begini Pak Centeng. Rasa sakit hati saya sama Neng Ida dikata-katain muka tembok, muka tiga, bahkan saya dipantat-pantatin begitu. Kalau memang Pak Centeng dukunnya manjur, ini hari berapapun biaya saya tanggung Pak Centeng. Udah berapa buatan saya? Nganterin orang saya pernah. Percaya saya sama Pak Centeng. Saya tenang, gaji saya tambahin. Ya, 30. Ya, campur sama bensin lagi. Campur sama bensin, lalu mau pisahin. Udah, bagaimana coba? Atau dipegang sama perempuan lu semua, mau gua nggak keduman. Udah ketahuan begini mau pisahin. Saya Pak Centeng. Ada guru gua di Gabus. Oh ada. Iya ada. Saya juga sebenarnya mah sakit hati Pak Centeng. Iya. Sama mamanya tuh. Emaknya. Si Saman. Emaknya. Iya. Atau paling buat apa dia? Tahu saya sop dia sekalian. Iya. Kan depan rumah tuan kan naik pintu di tangga. Bener? Dia buat ke kosen. Oh iya. Emaknya. Iya. Iya, Jadi kalau cocok, ketemu naik ke kosen dulu di dia. Oh, iya. Ya. Ayo dah. Ini kira-kira Pak Centeng tahu tempatnya? Berangkat ke Gabus. Ayo dah. Rumah guru saya. Percaya ini. Umurnya 103 tahun. Percaya saya sama Pak Centeng. Punya duitnya, Den. Ada, udah tenang. Tapi yakin manjur. Di gua udah berapa kali. Awas gak manjur saya dupakin. Itu si Asi gara-gara ngudak gua. Saya duluan kalau gitu Pak Centeng. Tuh si Hasan pakai ilmu gua itu. Iya, percaya. Iya. Ayo kita berangkat. Waduh, di hutan lagi. Enggak salah di Pak Centeng tepatnya. Lu ini, aduh, ini manjur gak kira-kira di Pak Centeng? Kalau nggak manjur kebakar. Waduh, saya percaya dah sama Pak Centeng dah. Coba. Assalamualaikum, Mbah. Gua batuk tuh tadi gak kata gua batuk mulu. Dalam amat suara. Saya, Mbah, sekilap anak dari Sukamandi. Dulu belum dikuluk salam lu pada. Waalaikumsalam. Waduh, tenggorokannya nyangkut ya. Saya datang kemari, Bah. Yang siapa lu, Tong? Wah, si Edi lagi. Si Edi nih. Iya, rokoknya mah ilah guna merah merah. Kopinya pahit. Saya bawa anak majikan saya. Tuh, dia dibikin malu sama pangpuan. Perempuan. Ya, di kampung gua mah pangpuan. Jadi dia mau datang kemari utang duit dibayar duit. Tuh, utang malu dibayar malu. Iya. Lu yang namanya si Kila. Ini suaranya ini orang kudu minum obat martil nih. Bisa jadi. Kayaknya rada-rada torek dikit kayaknya Mbak ini. Dan masuk Dan. Oh, masuk. Saya yang masuk. Ya udah izin dari saya. Oh, kalau begitu saya masuk deh. Ya, aduh kasihan juga gua. Ada. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lu bukan yang dunungannya si Kilap. Saya kemari baru tahu ini diajak sama Pak Centeng Kilap. Maksud dan tujuan saya kemari, saya sakit hati, Mbak. Sakit hatinya saya diomel-omelin sampai saya dibilang muka tembok, muka teki tuh, Mbak. Lu diomel-omelin sama perempuan, lu nyolong sendalnya kali. Agak, Mbah. Begini aja, Mbah, saya mah sakit hati. Kalau bisa Mbah, saya minta sesuatu oleh-oleh dari Mbah. Tuh biar perempuan ibarat kasar utang uang dibalas sama utang-utang, omongan kejahatannya dibalas dengan kejahatannya. Udah itu malus dong kalau buat uama yang nama uama tong proyek ilmu lepet. Iya pelet. Udah lu jangan khawatir. Ini lagi lu dunungannya ponakan gua tuh si Kila ponakan gua. Cuman dia merada jodarnya apa itu ada. Iya, Mbak. Iya. Nih, gua kasih lu pusaka. Apa itu, Mbak? Ini niup suling berbunyi bangsing. Bangsing ditiup. Berpatah-patah. Nah, kayak lagu gampang gitu. Lagu gampang keromong itu, Mbak. Udah lu bawa sono. Makasih, Mbak. Lu salamin sama ponakan gua si Kilap itu. Penajemnya ngutang dulu ya, Mbak. Udah lu mah ngetep-ngetep itu. Saya dikasih oleh-oleh ini begini ya. Iya, gua dulu dikasih begituan. Tapi saya nggak bisa. Cuman gitu. gua mau dikasihnya biji seri. Apa itu? Buah seri asal dipijit-pijit tuh perempuan kegelian. Oh, begitu ya. Ini kira-kira. Kagak aja dia menjadi orang. Atau biji seri gini. Biji seri susah. Dulu bukan biji seri, tolong pentil seri. Bukan biji seri bulat. Jadi gua yang mijit milis-milis pentil seri itu perempuannya kegelian. Jadi maksudnya mentil apa mijit-mijit si seri. Seri. Oh si seri. Ini lagi budak. Begini deh. Ya. Kita nggak usah lama di sini. Maksud Pak Centeng? Berangkat ke rumahnya. Kalau memang seperti itu saya turut apa kata. Berangkat. Berangkat. Ya sedikit tidur kali. Ya mungkin. Ya, gua mengasuh dulu lah, pengen makan perut gua. Atau sama saya juga lapar mah. Udah matang nasi kali ini. Woi, bule. Saya bingung Pak. Masalahnya dia bicara katanya di pegunungan rumahnya. Ilok rumah orang rombeng begini sombong. Nah, bingung makanya, nggak sesuai dengan kata-katanya. Oh, coba diintip dulu, Mang. Diintip, Bang. Takutnya salah orang dong, Mang. Lu ngintip, no. Mang, ngintip, Mang. Lu ngintip aja kagak mau. Bukan nggak mau. Atau buset enggak apa namanya enggak sepadan dengan omongannya. Udah, Mang. Coba diintip. Ya, tapi udah bener ini rumahnya. Ya ini rumah cuma satu-satunya di pegunungan, cuma rumah ini doang, Mang. Ya, ada becanya Takutnya lagi. saya salah terap. Enggak, udah bener. Ntar coba saya intip lah Intip sini. dulu, Mang. Ada, Mang. Iyalah nenek-nenek kentut lagi. Torek. Ada lu, ada. Ada petente enggak salah. Takut salah kamar. Tapi gelap. Coba, Pak Centeng. Tuh. Ada item. Oh, pasti si Ida. Bukan dangdang teguling. Yang bener ngintipnya. Sebelah lagi. Oh iya bener dangdang. Iya. Dangdang teguling. Ida. Kata gue pantat orang. Nggak tahu cemong. Berarti belah sono kamarnya nggak salah no. Iya. Coba belah mana? Ya, coba lah. Di sini doh. Begini deh. Iya, Pak. Kalau menerap pelet, Iya. tiup dulu nih api rokok. Oh. Kalau angin yang idul kita dari lor. Berarti ke sana. Iya dari sini Aden. Kalau angin yang ngalor kita dari kidul. Oh. Sebab takut kena orang lagi ngarit. Iya betul. Benar juga, Mang. Takut kena orang lagi macul. Betul. Takut kena orang lagi ngegebot. Benar. Nih saya lihat asli. Coba lihat dulu Pak Centeng. Coba. Arahnya. Berarti Aden dari Bekidul. Belah sini. Iya. Berarti ya, Mari. Iya. Kita belah sini. Mari, ini pada salah bau muka semua. Pak Centeng, ini saya bingung ini, Pak. Tadi kagak diunjuki jeng jawakannya. Teng jawakannya yang udah dibelajarin. Getah karet, getah nangka, getah pepaya. Itu mah getah semua itu mah. Ya udah saya inget dah. Iya. Ya. Coba saya mau coba ini hari yang namanya dari gurunya Pak Centeng. Ya. Wah, bismillahirrahmanirrahim. Getah pelet, getah timur kelancang di tengah sawah. Ini hari si Ida saya pelet sembari tidur supaya keingetan kepada saya. Ditiup ini, ditiup. Oh gini. Ah, ini ditiup. Ditiup. Oh, Bang Wandi. Oh, Bang Wandi. Oh, Bang Wandi. Suaranya serak-serak basah. Di mana Bang Wandi? Oh, Bang Wandi. Enggak sekali itu ulah ngeganggu. Bang lagi setan. Oh, Bang Wandi. Kena, tenang Pak Centeng. Ini Aku cinta pada pasti kena nih. Kita liatin. Oh, Bang Wandi. Aku cinta padamu. Oh, Bang Wandi. Aku cinta padamu. Ini salah kamar masuknya nih. Oh, Bang Wandi. Tadi asapnya. Aku cinta padamu. Waduh, ini obatnya cuma ketek doang. Udah nggak sanggup, udah nggak sanggup. Gua mau kasih ketek. Kagak masuk, gua kasih bayam begini. Coba Pak Centeng asapnya ini bisa kemana lagi nih? Saya bingung ini salah terap coba. Ah, coba saya lihat asapnya. Oh, waduh ke sini Oh berarti. iya Den. Nah, Dari belah sini, ayo. Nah. Aden yang ngadep ke sana. Kesana berarti. Nah, coba madep ke sana nggak apa-apa di situ. Kesana ya. Iya. Di sini dia. Bismillahirrahmanirrahim. Apalagi tadi saya? Iya, getah karet, getah kedongdong. Oh iya. Getah timbul. Iya, Ya. getah timbul. Iya. Udah nggak ada punya. Iya, kena perumahan. Udah. Bah, Bismillahirrahmanirrahim. Getah pelet, getah timbul kelancang di tengah sawah. Ini hari si Ida saya pelet sebagai tidur supaya keinget-ingetan kepada saya. Gede buminya 3 kali. Nah, baru. Nggak semua balik mah. Tuh, bangun ntar juga. Duh. Tuh. Kenapa malam ini nggak bisa tidur ya? Banyak nyamuk. Makan nggak enak. Nggak ada ikannya. Keinget-ingetan Bang Wandi. Aduh. Tuh. Di mana? Mana ya? Kalau dia nanyain gua bilangin masih sekolah. Bang Wandi, kawin Bang Wandi. Nggak salah serap dah. Aduh, Bang Wandi kawin. Takkan lari kuda di bulu nasi Rit ada Jungjang Semarang. Serindit ada Jungjang Semarang. Ambil kisah memang di kampung duri saya. Badan terselip di kampung orang Bang Wandi. Badan terselip di kampung orang. Rasa hari ini sama dia. Makanya jangan suka menghina. Bang Wandi kawin. Iya, Pak Centeng. Bule. Aduh. Kawin Bang Wandi. Badan terselip di kampung orang. Asal bisa membawa diri. Kawin. Biar dia rasain. Biarin, Bang. Ini yang begini nih nenek-nenek gua Bang pais. Wandi tidur sini Bang Wandi. Kalau belum sampai jam 7 mah biarin, Bang. Jadi obatin, Bang. Malu no, Maluku. Bang Wandi kawin. Ayo, emaknya ikut gila ayo. Buka samping. Dari mana lah saya mau kemana? Dari rumput lah saya ke Surabaya. Bulan mana lah saya si tahun mana? Kita bertemu lah saya bersama-sama. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi sama dia. Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi, Abang Wandi ayo kita kawin. Biru-birulah saya bukannya kain. Kembang melatilah saya jatuh di tanah. Sakit rindulah saya bukannya main. Jantunglah hatilah saya ada di mana? Tarik serimpi di kolong meja. Saya bernyanyi, Bang Wandi kawin. Bang Wandi kawin. Abang Wandi kawin. Kawin Bang Wandi. Jadi orang lu kalau ngomong sembarangan sih. Kawin Bang Wandi. Mana yang lelakinya cakep? Bang Wandinya lagi ngegendang tuh. Kecuali lelaki cakep boleh. Lu gilain. Hatiku gembira, riang tak terkira. Mendengar berita kabar dan bahagia. Ayahku kan tiba datang dari India, membawa boneka yang indah jelita. Oh saya. Bang Wandi. Kok sama? Kok sama Bang Wandi? Bang Wandi. Asik ya. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Boneka baru ulang tahunku, boneka indah main mata. Ayo ku buat, ku dendangkan sayang. Tidurlah wahai sayang, ku indah, oh sayang. Mak, ini semua adalah ulah anak mak. Lebih baik mak masukin dulu ke rumah. Masukin dulu. Masukin dulu, Pak. Ini mau anak mas sampai pagi begini terus. Nih kalau nggak urusannya apa jam 8 pagi nih, Mak. Kalau mau diobati nih, Mak. Kawin gatel. Masuk dulu, Mak. Udah gatel. Emaknya dongdok kali. Baik. Mana kepengen baik? Enggak, saya bingung. Pak, makanya kalau pula mulut jangan sombong ngomongnya. Bukannya sombong ngomongnya. Banyak nggak demen dia anak saya, Mak. Itu mukanya lain. Nenek-nenek sialan, nenek-nenek jadah. Kan lu ngomelin gua. Majikan saya ditonggeng-tonggengin pantat. Aduh, yang maksa. Pengen baik. Pengen. Coba ngalacai. Apa? Air, air. Air. Ngalacai. Kan kita mah dari Gintung. Ngalacai. Minta syaratnya dulu Pak Centeng. Iya. Kalau ini anak sembuh, ya. Syaratnya apa? Kawin lah. Kawin. Bang Wandi. Oh. Aduh, udah gatel Bang Wandi. Ya, keluar lagi aja nih anak. Dibedong, dibedong, dibelok, dibelok. Mana korok dibedong. Bang Wandi. Oh iya. Orang, apa, pada putus semua, pada kayak putus, kawat putus, apa putus. Udah pegang bawa ke dalam. Sini, ada di anaknya aku. Sini. Mau diobatin nggak ini anaknya? Udah kawin ayo. Kain mana kainnya? Aji, Bang Wandi. Orang udah nggak gila nggak ikut daratan. Daratan orang gila. Bismillahirrahmanirrahim. Obatin Pak Centeng, gape. Cecek putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Ah ngepiur. Itu jampe. Bukan buat bikin tape. Aduh. Coba dibolehin karena muka dipoprok karena hulu. Oh, dipoprok kena. Iya. Ke muka sama ke kepala. Dipoprok ini, Tri. Baik, baik, baik. Ini bisa poprokin. Baik. Kawin. Baik, baik, baik. Nah. Lihat Tuan Di. Ya. Posri. Nih, Mak. Emak. Aduh, kenapa lu? Nih. Apanya? Masya Allah, Mak. Kenapa Ida, Mak? Ida malu. Kenapa nasib kita begini, Mak? Nasib malang bawa ibadah. Nasib malang. Ya nasib malang Udah. Diampura segala dosa. Iya. Tapi syarat harus berjodoh dengan saya punya majikan. Pasti saya jodohin. Ini maafin Ida ya Bang Wandi ya. Apa-apa. Wandi, Iya Pak Centeng. Ida udah ini kelewat. kan rumahnya gubuk. Kita bawa pulang aja ke Lebih rumah. baik kita bawa pulang aja. Oh, kenapa? Ayo, ayo kita bawa pulang semua, ma ikut. Oh iya, iya, Pak. Ya. Ayo, Pak. Ayo, Pak. Bang Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.